Activity 1. First عم بيقول draw two perpendicular axes x prime O x and y prime O y that intersect at a point O. So فإذا بدي ارسم x axis اسمه x prime O x، وبدي ارسم a axis perpendicular to it passes through the point O، وهيدي رح سميها y prime O y. Okay, y prime O y. Then on the x axis locate the point m plus 2. فإذا على ال x axis بدي احط عند ال plus 2، فبعد هون 1 2 على ال x axis 1 2، and this point is labeled m. عم بيقول كمان and on the y axis y prime O y locate a point n plus 3. فإذا على ال y axis بدي احط a point 3. هيدا ال y axis. Okay, فاذا هيدا ال y axis بدي اعد 1 2 3، فاذا هون بدي احط ال point وبدي اسميها n. From the point M draw a perpendicular to x prime O x. فإذا from point M بدي ارسم perpendicular to x prime O x. فإذا like this برسم perpendicular. هون في عندي right angle برسمها بال set square أو بستعمل ال grid lines، يعني التربيعات الموجودين على هيدي ال graph paper. فإذا رسمنا perpendicular to x prime O x passing through M. كمان عم بيقول and a perpendicular to y prime O y. فإذا كمان بدي ارسم perpendicular to y prime O y passing through n like this. Okay, هلا عم بيقول these two lines intersect in a point A. فإذا هال two lines بيتقاطعوا بنقطة هون، هيدي رح سميها A. What is the distance from A to x prime O x and from A to y prime O y? فإذا قديش ال distance from x axis to A؟ قديش هيدي ال distance لأعرف قديش بعيدة عن ال x axis؟ فإذا هيدي 1 2 3، فإذا 3. فإذا قد ايه بعيد ال A عن ال x axis؟ بعيد 3 units أو 3 سنتيمتر. طيب قديش ال A distance between y prime and A؟ 1 2، فإذا بعيدة 2 سنتيمتر. Then عم بيقول locate a point B such that the distance from B to the x-axis equal 1. فإذا عندي هيدا ال x prime O x وال y prime O y، هيدول مع بعضهم بنسميهم orthogonal system. هلا بدي احط point B، distance between B and x axis is 1. فإذا B موجودة على هيدا ال line. إذا لاحظ هيدا ال line هو مجموعة من ال points، set of points، كلهم بعاد 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر، كلهم عندهم the same distance 1 centimeter from the x-axis، and a distance from B to y prime O y equals 4 centimeter. فإذا كمان بدي الاقي هيدي النقطة اللي تكون بعيدة 4 centimeters. فإذا بنعد من y 1 2 3 4. فإذا هيدي النقطة بعيدة عن ال x axis 1 وال distance from y axis is 4. فإذا B has a distance 1 centimeter from the x axis and 4 centimeters from the y axis. كمان بيقول السؤال how many such points can you locate؟ يعني هل بقدر لاقي points بيبعدوا عن ال x axis 1 وبيبعدوا عن ال y axis 4؟ خليني اشوف. في غير هيدي ال B بتبعد عن ال x axis 1؟ Yes، في كتير points بعاد عن ال x axis 1. مش بس عندي من الجهة ال positive. خلينا نتذكر، إذا أنا هون عندي هيدا ال negative بده يكون هيدا ال zero على تاني جهة عندي ال positive. وبالنسبة لل y axis، ال below بيكونوا negative وال above بيكونوا positive، okay؟ فإذا عم دور على point كمان تكون بعيدة عن ال x axis 1. فإذا ممكن نلاقيها موجودة على هيدا ال line أو ممكن نلاقيها كمان موجودة على هيدا ال line. هون في عندي 1 1 1، بس أنا هون كمان عندي second condition إنه the distance from the y axis to the point is 4، يعني من هون لهون عندي 4 ومن هون لهون عندي 1. فإذا بقدر لاقي من هون لهون عندي 1 ولعند ال y axis عندي 4، فإذا بقدر لاقي a second point. Also كمان from below ممكن لاقي point has a distance 1 centimeter. This distance is 1 centimeter from x axis و 4 سنتيمتر من ال y axis. وهون عندي 4 سنتيمتر من ال y axis and 1 centimeter from the x axis. So we have many other points, really three points, in total four points. فإذا هيدول 4 points اللي عندهم distance 1 centimeter from the x axis and 4 centimeters from the y axis, and we could label them B1, B2, B3. Then he asked, from each of these located points, find the position of the orthogonal projections on each of the two axes. طيب، فإذا هيدي ال B إذا عملنا لها orthogonal projection على ال x axis بيطلع في عندي 4. إذا عملنا لنا orthogonal projection، يعني بنزلها بشكل perpendicular، بيطلع في عندي 1، okay؟ فإذا هون we say orthogonal projection on x axis يعني بتعطيني 4، orthogonal projection on y axis لهيدي ال B شو بتعطيني؟ 1، okay؟ بالنسبة لل B 1، إذا بدي أعمل orthogonal projection على ال x axis بتعطيني minus 4. ال orthogonal projection على ال x axis هي بنسميها ال abscissa، يعني هي قد ايه بعيدة عن ال zero على ال x axis، و قد ايه بعيدة عن ال zero على ال y axis. قديش هون عم بطلع على ال y axis؟ Just 1 unit. هيدي بنسميها ال ordinate. Ordinate is 1. فاذا ال B 1 عندها ال abscissa minus 4، يعني 1، minus 1، minus 2، minus 3، minus 4. ال ordinates قد ايه بيطلع لفوق او بنزل لتحت على ال y axis؟ عم بيطلع لفوق 1، يعني plus 1. بالنسبه لل B 2، عند ال coordinates، ال abscissa وال ordinate مع بعضهم بنسميهم ال coordinate. ال abscissa هي ال x، قديش عم بمشي على ال x axis، وال ordinate يعني قديش عم ننتقل على ال y axis. فاذا هون في عندي ال coordinates، قديش انا عم بنتقل على ال x axis. First دايما بنقول x بعدين ال y. اذا بدي احطهم as coordinates بنحط ال x بعدين ال y. قد ايه ال x of B1؟ فاذا بدي اوصل لهون، minus 1، minus 2، minus 3، minus 4. فاذا ال x is minus 4 او ال abscissa is minus 4. قديش ال y اللي هي ال ordinate؟ فاذا انا بس اوصل لهون، لاوصل لعند ال B 2 عم بنزل مرة واحدة. لما انزل مرة واحدة يعني عم روح بجهة ال negative، معناتها minus 1. فاذا minus 4، minus 1، okay؟ فاذا the coordinates of B2 is minus 4، minus 1. رحنا لعند ال B3، ال coordinates هن ال abscissa او ال x. فاذا انا لازم اقول x، y، قول قد ايه ال abscissa وقد ايه ال ordinate. ال abscissa هي 1، 2، 3، 4. فاذا عم روح لجهة ال positive، to the right يعني positive، معناتها plus 4. قديش ال y؟ عم ننزل below 1، معناتها minus 1. فإذا plus 4، minus 1. فإذا B3 هي plus 4، minus 1. Activity 2: in your place in the class. This is the layout of a class. فإذا عم يعطيني هون مخطط الصف، وعندي هدول التلاميذ موجودين بالأسماء. هون عم بيقول: How can you locate the place of each student in the class with respect to Suzanne أو سانا؟